Bondia, kolega sira hotu. Ohin loron, loron importante ba foin-sa'e sira ne'ebé mak mai halibur hamutuk iha Fundasaun Alola. Tanba durante loron haat, Fundasaun Alola sei fornese ba ita-nia foin-sa'e sira kapasitasaun importante ba iha área abilidade moris nian. Objetivu husi formasaun abilidade moris ba foin-sa'e, ho nia lema Mai Kuidadu Ita An Rasik, objetivu maka hili saúde pozitivu, halo desizaun informadu ba sira-nia an, dezeñu relasaun tulun malu entre inan-aman, ema ne'ebé mak adultu, ho membru komunidade ne'ebé mak sira hela ba. Iha prátika hahalok saudavel ba sira-nia isin-lolon rasik, koñese no hasees an husi situasaun no hahalok ne'ebé mak iha risku ba saúde. Naran Maria Rosa do Carmo da Silva. Kualidade? Lakon tiha ona. Lakon tiha ona. Gosta ajuda ema. Hobi nonton. Munisípiu Baucau. La'ós. Hai, Baucau. Hai, Baucau. Hanesan joven, joven feto no joven mane, liuliu oinsá ba alin feto sira atu bele prevene an husi isin-rua sedu, oinsá no mós ba, la'ós de'it ba feto, maibé mós ba mane sira hotu, nu'udar joven, oinsá atu bele prevene ita-boot sira-nia an husi droga. Agora daudaun karik komesa iha Timor-Leste mós droga iha tama mai ona. Ida-ne'e oinsá prevene an husi hahalok sira hanesan ne'e, no mós oinsá atu nune'e labele iha monu ba iha ransu livre. Tanba bainhira monu ona ba ransu livre, bele akontese buat barak. Tanba ita ladún kontrola ita-nia an, entaun bele mós ita monu ba tentasaun sira aat hanesan agora daudaun mosu ne'e. Hanesan ema mehi atu sai F-FDTL, membru F-FDTL, sei forsa. PNTL iha, sei médiku, sei doutór, doutora, ha'u tenke tuir treinamentu, se karik iha ona, ha'u tenke buka informasaun barak tan. Hanesan formasaun ohin fasilitadór sira fó hatene ba ami, kona-ba hola desizaun, kona-ba hola desizaun bazeia ba ideia ne'ebé mak pozitivu, tanba husi ita-nia ideias pozitivu maka bele lori ita ba iha, bele halo ita atinje ita objetivu ne'ebé maka iha. Atinje ita no, ba ita, sira-nia objetivu, perspektiva pesoál, iha sira-nia moris, no komprende importánsia atu estabelese objetivu no espetativa ne'ebé realístiku. Partisipante sira sei Trabalho. Tanba hakarak sai ema komunikadór ne'ebé di'ak. Atu sai komunikadór ne'ebé di'ak, liuliu ba audiénsia atu ho ema hotu. Sira no halo tuir ema ne'ebé desportivu atu aplika ba iha futuru. Metas, ha'u hakarak sai profesora. Espetativa, tenke iha mentalidade no kapasidade. Rua, eduka ema sai di'ak ba nia moris. Ha'u-nia objetivu moris atu sai mestra hodi fasilita no eduka alunu sira hodi aprende buat ne'ebé mak di'ak, hodi bele aplika iha futuru ida. Oportunidade ne'e uza didi'ak, atu nune'e matenek sira-ne'e labele husik hela iha ne'e de'it, maibé ita-boot sira gaña i aprende buat ruma husi ne'e, no la haluha atu, keta haluha atu habelar ba iha nia maluk sira, alin sira, biin sira, espera ita-boot sira akompaña di'ak matéria sira-ne'e, karik la komprende, bele husu ba ami-nia fasilitadór sira durante loron haat ne'e laran. No ne'e mak ne'e de'it, ho ida-ne'e, ita-nia formasaun ida-ne'e ha'u loke. bele tuir treinamentu ida-ne'e. Liuhusi treinamentu ida-ne'e, oinsá maka kapasita ha'u atu aumenta ha'u-nia esperiénsia foun, aumenta liután ha'u-nia koñesimentu. I depois, liuhusi treinamentu ida-ne'e, oinsá maka atu ha'u bele hadi'a ha'u-nia an, hadomi ha'u-nia an rasik. Liu mós husi treinamentu ne'e, oinsá maka hanorin ha'u atu halo mudansas ba maluk foin-sa'e sira. Barak husi ami Fundasaun Alola, hein no laran metin katak foin-sa'e sira iha konsiénsia hodi tau aas sira-nia mehi ne'ebé mak foin-sa'e sira iha ba futuru sira-nia privadu no mós ba ita-nia nasaun.